Hola, ¿qué tal? Este es un Honda Accord 2005, es coupé, es de 4 cilindros, es americano y tiene un problema con un sonido muy extraño, tipo silbido, tipo zumbido, como una nota que se mantiene constante cuando el carro está en relenti. Como lo voy a imitar el ruido, ahorita lo van a apreciar ustedes. Suena como o como una especie de flauta o algo así. Entonces lo voy a aprender para que vean. Ahí se alcanza a apreciar. Si no, es que suban a su bocina y van a ver que se escucha. Este carro ya le cambié lo que es la válvula jack, la válvula PCB, le limpié el cuerpo de aceleración y aún así sigue sonando el ruido ese que ya me tiene enfadado sinceramente. El ruido siempre se hace aunque esté caliente el motor, ahorita está caliente ya, aunque esté frío, y cuando voy más o menos como a 30 millas en adelante empieza a sonar fuerte, más fuerte. Entonces ya le quitamos todos los sensores estos y el único que hace que se quite es este de aquí, que no es un sensor en sí, es como una línea de vacío, pero no se quita. El jack es nuevo, el PCB es nuevo y este funciona como una caja de resonancia. Aquí se oye muy fuerte. Si yo remuevo la manguera, el sonido aparentemente se quita, pero si uno se acerca aquí al cuerpo de aceleración, se alcanza a oír todavía. Entonces lo que hace es el sonido viaja por aquí y se amplifica acá. Pero el problema viene de esta área. Tengo la sospecha de que pueda ser este múltiple de admisión, pero no estoy seguro todavía. El jueves lo voy a llevar a la agencia Honda para que lo revisen con las computadoras a ver si sale algo. Voy a mantener comunicación. Si alguien me quiere ayudar, tiene alguna idea que le haya pasado algo así, con gusto rápidamente le contestaré y al final voy a poner pues que fue la falla, ¿no? Una vez que lo arregle. Eh, He buscado en internet información, he visto desde que es el alternador, que puede ser el tensor, puede ser el múltiple de admisión, la válvula jack, la válvula PCB. He escuchado muchas versiones, pero pues todavía no encuentro algo en concreto. Ya lo llevé a 3 mecánicos y nada. Ahora lo voy a apagar y quiero que presten atención. Cuando lo apago, tarda como un segundo el sonido en quitarse. Es el último sonido que queda. Fíjense bien. ¿Sí lo escucharon? Ahí va de nuevo. Y bueno, pues les agradezco cualquier apoyo, cualquier idea que me puedan dar respecto a qué puede ser el problema. Se los agradecería mucho, de verdad. Y, y pues nada, quedo a sus órdenes. Gracias.